2015. aasta detsembris toimus Californias terrorirünnak, kus hukkus 14 ja vigastada sai 22 inimest. Samuti said surma mõlemad terroristid, kuid ühe terroristi iPhone jäi terveks. Telefoni kaitseb 4-kohaline parool, mistõttu ei õnnestunud FBI'l telefonis olevale infole ligi pääseda. Seega paluti Apple'ilt abi uue operatsioonisüsteemi loomisel, mis kaotaks ära olulised turvameetmed. Sellist operatsioonisüsteemi hetkel ei eksisteeri ning Apple'i arvates on see liiga ohtlik, sest seaks ohtu kõik iPhone'id, kuhu see operatsioonisüsteem laetaks. Apple keeldus ning FBI läks Apple'i vastu kohtusse. Apple has cooperated with the FBI fully in this case. They came to us and asked us for all the information we had on this phone, and we gave everything that we had. But this case is not about one phone. This case is about the future. What is at stake here is, can the government compel Apple to write software that we believe would make hundreds of millions of customers vulnerable around the world, including the US? And you'd have to write that system in order to unlock that phone? Yes. The only way we know would be to write a piece of software that we view as sort of the software equivalent of cancer. We think it's bad news to write. We would never write it. We have never written it. If we knew a way to get the information on the phone that we haven't already given, if we knew a way to do this that would not expose hundreds of millions of other people to issues, we would obviously do it. We need to stand tall and stand tall on principle. There's probably more information about you on your phone than there is in your house. Our smartphones are loaded with our intimate conversations, our financial data, our health records. They're also loaded with the location of our kids in many cases. And so it's not just about privacy, but it's also about public safety. It is a very uncomfortable position. To oppose your government on something doesn't feel good. And to oppose it on something where we are advocating for civil liberties, which they are supposed to protect, it is incredibly ironic. Kanti teooria kohaselt on tegu moraalselt õige, kui kõik järgivad sama tava ja kui austatakse inimõigusi. Selles kaasuses on FBI soov vale, sest nii rikutaks kõigi inimeste privaatsust. Ja meie, kui Apple'i esindaja, tegu on õige, sest kaitseme inimeste õigust privaatsusele. Õige oleks tegu siis, kui inimestele nii-öelda jäetaks nende väärikus alles. Saades ligipääsu kõigile iPhone'idele rikutakse nii inimõigusi, sest FBI'l oleks võimalik tuhnida inimeste eraelus. Kanti teooria kohaselt on tegu õige, kui ka enamik peab seda õigeks, kuid nii see hetkel ei ole. Huvigruppide teooria kohaselt on ettevõtte esmane huvigrupp kliendid. Nii nagu iga teine huvigrupp, ootavad ka kliendid, et ettevõtte täidaks nende eesmärke. Kuna omanike peamine huvi on teenida kasumit ja ilma klientideta seda teha ei saa, siis on meie juhtumi puhul tähtis kliente säilitada. Kui võtta neilt ära õigus privaatsusele, siis võib tagajärjena klientide arv väheneda. Ettevõtted peavad oma tegevuses arvestama sotsiaalsete normidega. Seega on neil eetiline vastutus. Firmal tuleb järgida eetilisi norme ja väärtusi, mis ei ole ettevõtlust reguleerivate seadusaktide ega muude kirjalike määrustega üheselt määratletud. Inimeste telefonidesse pääsemine pole eetiline. Seaduses küll selle kohta kindlaid reegleid pole, kuid meie, kui Apple'i esindajad, peame eetilisusega siiski arvestama. Some things are hard and some things are right and some things are both. This is one of those things.